Nasaba asangna puang Allah Ta'ala, puang makkamase nama raja acarinna. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Naya sininna papujie napunai puang Allah Ta'ala, puang paturuengi atanna kita akorang nade napancajiangi kuritu ajekko. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana. Malampu uamangi napati kekengi pacalla masarroe pole risisena puange napaca dio-rioi sininna tahu matappa pada pugau amala soleh rima jepunna punnaiwi menang ro apalang madeceng suruga. Makithina fihi abada. Pada maradai menang ro rilalanna siruga mannan nungeng. Wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu walada. Enrenge napati kei wawang ia pada makkadae malai puang Allah Ta'ala anak. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Desi segaga napunai menang ro kormai pak disengeng rigau ero enrenge deto pak disengeng napunai tahu matuanna menang ro temaka ni haro jana werek kada masu pole ritimunna menang ro nade are pada napuada sangadin nami bele. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Aja amanah mupat binasai alemu napakua nenang masa ripang kau kena menang ro nareko tak kode nata periwi yai atajange akurange. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Majepu ikeng kipancajiwi ia engkai rilebok na tanae belo-belo napun nai koritu kuam mengi kicobai nigairo kaminang makasing amalakna. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza.
rilebokna ritu tanah lappa namarakko. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا Mubahagiha rima jepuna tau monroe riga roam patue punnaie pepeng batu naon roiye maroki asenna menang ro angkai saisa tanra aku asang ki mapatak kajenna. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Engerangi riwattu makkadana kallo loero riga roam patue napada makkada puakkeng werekkeng pole risesemu pammase enrenge lomoyakkeng apati ruang rilanna gaukeng. Sadaqallahul azim.